Hkristu hta ngu ai ga gaw, Madu Yesu Hkristu hta masha ningnan tai ra ai, ngu ai lam hpe, shi a mahkrum madup, shi a asak hkrung lam hta shi tsun da lam hpe mu lu ai hku re ai. A lu ai jahpawt manap rai u ga, KBC muna online lamang hku na Karai Kasang a mungga hpe madat hkam la nga ai, tsawra ai nu wa hpung masha ni yawng ngwipyaw nga myit ga. Dai hpawt anhte Karai Kasang a mungga hta kalang mi bai n-gun lagaw la na matu, Chyum mungga npawt lahkawng hpe shawng hti na re. Roma ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 12, daw kaji 2. Dai hta kaga, ndai dinghta ga a myit n hkan dagraw ai sha, Karai Kasang a mai kaja ai sharawng awng ai hte hkum tsup re ai myit mang lam hpe nanhte chye ginhka lu myit ga, myit ningnan lu la na hku arawn asam galai nga mu. Bai Chyum mungga langai mi gaw, Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika 2, daw kaba 5, daw kaji 17 re. Hkristu hta e marai langai ngai rai nga ai teng yang gaw, shi gaw ningnan hpan da ai wa rai nga ai. Dingsa hte gaw lai mat wa sai, yu mu, dai hte gaw ningnan tai wa sai. Ndai Chyum mungga lahkawng hta mahta nna, dai hpawt anhte rau sha n-gun lagaw la na ga baw gaw, Hkristu hta masha ningnan tai let sak hkrung ga, ngu ai ga baw rai nga ai. Shinggyim masha gaw, dinghta mungkan ntsa hta asak hkrung hkawm sa shaloi, ahkying ten shagu hta ningnan, ningnan ngu ai hpe ra sharawng ai ni hkrai re. Dai majaw, anhte shinggyim masha ni a shani shagu na sak hkrung lam hta, ningnan hpe ra ai hte maren, dingsa hpe n ra ai. Ningnan hpe ra ai majaw, ningnan, ningnan gin shalat nna, dai ni anhte lang ai arung arai ni, anhte mawn sumli ai, bu hpun mawn sumli ai lam, design ni, ningnan, ningnan hpe anhte gaw gin shalat ai. Dai sha n-ga, anhte a arawn alai, anhte a myit mang ai lam ni yawng hpe mung, masing ningnan, myit ai lam ningnan hpe anhte sharawng awng ai ni hkrai rai nga ga ai. Dingsa hpe gaw shinggyim masha ni n ra ai. Rai timung, shinggyim masha ni masat ai ningnan ngu ai gaw, aten ahkying langai rai yang, ya ningnan rai timung, ya jahkring nayi hkum hku, lani mi htaning rai yang, aten langai ladaw da ai aten du ai shaloi, masat da ai aten du shaloi, dingsa rai mat wa ai. Dai majaw, dingsa rai mat jang, dingsa n ra sai ningnan hpe bai anhte gaw sharawng ai ni, ra ai ni anhte rai nga ga ai. Dai ni anhte Hkristan asak hkrung lam hta mung, masha ningnan tai na, masha gaw tinang myit ra ai pyi ningnan hpe ra nna, tinang a hkumhkrang myit masin mahkra gaw masha ningnan hku asak hkrung ai lam n nga yang gaw, dinghta ga ntsa hta anhte Hkristan asak hkrung lam hta hkawm sa lam gaw, lachyum n rawng ai lam sha byin tai chye nga ai. Dai majaw, kasa Pawlu gaw, masha ningnan tai na matu, Madu Yesu Hkristu hta ningnan hpan da ai wa rai ra ai. Shinggyim masha gaw tinang tinang hkrai shakut nna masha ningnan tai na matu n loi ai. Aten langai rai yang dingsa rai mat wa. Ningnan hpe gin shalat lu na matu, asak hkrung lam hpe hkawm sa lu na matu gaw, Hkristu hta ngu ai ndai ga si gaw grai ahkyak ai hku re. Dai majaw, kasa Pawlu gaw 2 Korinhtu daw kaba 5 daw kaji 17 hta, Madu Yesu Hkristu hta marai langai ngai rai nga teng yang gaw, shi gaw ningnan hpan da wa rai nga ai. Dingsa n rai sai, ningnan rai mat sai. Dai majaw, arawn alai ning dingsa ni, n kaja ai ni, n hkrak ai ni mahkra gaw lai mat wa sai. Yu mu, ningnan rai mat wa sai. Ndai gaw, kasa Pawlu gaw shi a asak hkrung lam hta mahta nna, mabyin masa mahkrum madup hta shi gaw ndai lam hpe tsun da ai, Korinhtu hpung masha ni hpe n-gun jaw da lam, shadum da lam hpe mu lu ai hku re ai. Kasa Pawlu a asak hkrung lam hpe anhte yu ai shaloi gaw, shi shawng daw Shawlu ngu ai Hparishe shabrang rai nga ai. Dai aten hta Hkristan ni hpe zingri ai e, shabrang wa re ai ngu hpe mu lu ai. Rai timung, shi ndai Hkristan ni hpe zingri ai ahkying aten hta, Hkristu hta galai shai ai lam, masha ningnan n tai shi ai masha dingsa prat hta shi gaw, Chyum mungga hta yu shaloi, Kasa laika daw kaba 7 daw kaji 58 hta, hpungtau Stehpan hpe nlung hte kabai sat ai ni, masha ni a ntsa palawng galu hpe, palawng hpe sin ai wa re. Masha sat ai magam bungli, n hkru n shawp ai magam bungli hta shi gaw woi awn ai, shang lawm ai wa re ngu hpe mu lu ai. Rai timung, Damasku mare de nga ai dai hte e shi ndai Hkristan ni hpe zingri na matu, hkinjawng ni kaw na laika la lang hkra rai nna shi dai de sa wa ai hkrun lam hta, Yerusalem mare de shi gaw ndai Damasku mare kaw na Hkristan ni Yesu hpe hkap la kamsham ai, Madu Yesu hta masha ningnan tai wa ni hpe shi gaw rim la nna, Yerusalem mare de woi wa na matu, shi a dun woi wa na matu masing kata kaw, Kasa laika 9 hta wa yu shaloi, Damasku lam kaw Yesu hte hkrum ai. Nhtoi hku na, Madu Yesu a nhtoi hku na mu lu ai shaloi, shi a asak hkrung lam gaw Hkristu hta masha ningnan tai mat ai. Dai majaw, Shawlu ngu kaw na Pawlu ngu ai kasa Pawlu, Yesu Hkristu a kabu gara shiga hpe htawn tsun ai maigan sasana sara kaba byin mat wa ai. Dai majaw shi gaw 2 Korinhtu daw kaba 5 daw kaji 17 hta tsun ai, Hkristu hta ngu ai ga gaw, Madu Yesu Hkristu hta masha ningnan tai ra ai, ngu ai lam hpe, shi a mahkrum madup, shi a asak hkrung lam hta shi tsun da lam hpe mu lu ai hku re ai. Roma ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 12 daw kaji 2 hta mung, masha ningnan tai ai ngu ai gaw, dinghta ga a myit n hkan dagraw ai sha, dinghta ga a myit, mungkan shinggyim masha langai hku asak hkrung ai, n hkru n shawp ai myit ni n hkan dagraw ai sha, Karai Kasang a mai kaja ai, ngut jang, myit ningnan lu la na hku arawn asam galai ra ai. Daw kaji 2 hta wa hti shaloi ndai lam hpe mu lu. Dingsa hpe gaw tawn kau da ra ai, ningnan ngu ai gaw, Hkristu hta anhte gaw masha ningnan hku asak hkrung hkawm sa ra ai. Dai majaw, masha ningnan hku na asak hkrung ai shaloi, anhte a arawn alai dingsa ni, Karai Kasang hte n htan shai ai arawn alai ni hpe tawn kau da ra ai. Kolose ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 3 daw kaji 5 kaw na 9 hta gaw, hpye ai amu, awu asin re ai amu, ngang kayut ai, n hkru n hkra ai, marin marit ai hte gawk ngu sumla nawku ai, nammak lawhpa ai, masin pawt ai, n-yun bu ai, n hkru n hkra ai shatan n hkan ai, masu magaw ga, kyinsha ga tsun ai, ndai lam ni gaw, masha dingsa arawn alai ni re, ngu ai lam hpe, kasa Pawlu gaw Kolose daw kaba 3 hta mung ndai lam hpe bai tsun da lam hpe mu lu ai. Hkristu hta masha ningnan tai ai ni a asak hkrung lam gaw, matsan dum ai, sumnung ai, mai kaja ai, myit nem ai hte myit gyip ai hte myit galu kaba ai, mara raw dat ai, tsawra ai, ngwipyaw ai lam a up nga na ra ai. Hkristu hta masha ningnan tai let dai ning anhte shawng lam hta matut nna asak hkrung hkawm sa wa shaloi, Madu Yesu Hkristu hta galai shai nna, anhte a arawn alai ni, anhte a myit ai mang ai lam ni mahkra gaw, masha ningnan a nsam hpe shapraw lu ai, Madu Yesu Hkristu hte bung ai lanang hkap lu ai, Hkristu hta masha ningnan tai let matut nna, anhte shawng lam de asak hkrung hkawm sa wa ga, Karai Kasang a lam masum dun ai lam hpe anhte matut nna hkam la lu na re ai, ngu na Hkristu hta masha ningnan tai let sak hkrung ga, ngu ai ga baw kata kaw, Karai Kasang a mungga hte n-gun jaw let hpungdim da hku re ai. Yawng a ntsa hta Karai Kasang gaw grau nna shaman ya u ga, chyeju grai kaba sai.